Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Хакастарның пурунғыдаң пӱӱнгі кӱнге читкен хайхастығ сілігленҷең ниме-нооларның пірсі поғо полча. Аның арачылҷаң оңдайы пар. Аннаңар полған народ поғоны пос кибірлерінҷе тимненҷең. Поғода иҷенің паза пабаның чоллары пар полҷаң. Олар сӧбірені хада пірге чуртастағы хомай нимелердең арачылаҷаңнар. Тестігі кӧзідігнің матырлары тиктең нимес халых пірігістерін поғо тіп адап салғаннар. Аның араласчылары хайдағ тоғыс апарчатханнарынаң пӱӱн чарыдарлар. Войцицкая Лариса Петровна Асхыс аймаандағы Пулунах кӧлдегі аал чӧбінің пазы полғанда, 2003 чылда сӧбірелерні піріктірчеткен Поғо халых пірігізін тӧстеп алған. Ол 16 чыл аразына Поғо халых пірігіс хайдағ оңдайлар пастыра тоғынғанын паза пӱӱнгі кӱнде хайди тоғын парчатханнарын толдыразынаң чарыт пирген. Хайди таныхтаан Лариса Петровна, ӧӧн кӧстеглері оларның пала алып ӧскірчеткен сӧбірелерге хабазары, сӧбіреде пос кибірлеріне тудынып, паланы пос тіліне ӱгредіп ӧскіреріне салылча. Паза анаң даа пасха аалдағы ағырсымнығ сурығларны хада пірге пӧкчелер. Сағамғы туста Поғо халых пірігістің устағҷызы полча пір дее тыс пілбинчеткен кӧп палалығ іҷе Валентина Егоровна Доброва. Поғо парда, піс тоғасып, прай аны проблемалар чоохтасып, аны, не, удур-тӧдір, ниме, чоохтасып, я, минің палам идӧк полча, пірсі, я, вот иди, хайди полалар. Вот давай полызарға удур-тӧдір. Пірееде мин парып, ол Лариса Алексеевнаның хызыҷағынаң чоохтасчам. Вот иди. А хайди мин чоохтанзам позымның палаларына, олар, а, че, іҷем иди, вот чоохтанар, вот олар же иди, вечно ӱгретчелер пісті иди, ниме чоохтанчалар же. А хаҷан пасха кізі чоохтанза, олар уже хайди-да истелер. Андағ полыс итчебіс удур-тӧдір. Прайзы ынағ піди, хада, ниме, чоохтасчабыс, хада тоғасчабыс. Ол піске чуртасхысты, ну, ниик. А піди, конечно, ниме, палаларлығ хазых полза, піске идӧк ниик. Пӱӱнгі кӱнде Поғо халых пірігізінің тоғызы кӧріндіре. Аал кӧрімі кӧрледе алыс парған, аалдағы школа, олған сады толдыра кӱзінең тоғынчалар. Чоохтирға кирек, прай ниме ипти парарына кӧп кӱс салған паза пала алып ӧскірчеткен сӧбірелернең кӧп тоғыс апарған 2003 чылдаң пасти 2015 чылға теере школа директоры полып тоғынған Светлана Андреевна Сарожакова. Чыылыс парғабыс пазох, палаларды ӧскірерге алған паба-іҷелердең. И вот оларның аразында Валентина Егоровна Доброва. Мин школада директор полчатханда, ол минің иң пастағы полысчым полған. Ноға даңар. Но ол палалар кӧп алған пір саңай. Аннаңар палалар школаға чӧргеннер, садиксер чӧргеннер. И хайди позын тудынарға родитель чіли, ол уғаа чахсы кӧзіткен. Чахсы саринаң. Аның соонаң пасха уже родительлер алғаннар палаларды. Но ол кӧзідім полған прай нимеде. Хайди оларды тонандырарға, хайди оларды кӧрерге, уроктарда чӧрерге, пала, кӧбізі хайдағ палалар алчалар олар. Піди ибде оларда пірдее кізі оларнаң айғаспаан, кӧрбеен, аннаңар аар ӱгренчелер пастап школазар килзе. И вот ол уроктарда хайди ибде оларнаң, анаң киліп, ӱгретчімнең чоохтасча, хайди ол анаң андар ол палаларнаң ӱгредіглеріне полызарға. Аннаңар вот ол иң пастағы, мин тіпчем, приёмный родительлердің чахсы кӧзіні полча амғы чиит приёмный родительлерге. Олар идӧк чӧрчелер школазар, идӧк полысчалар, классный руководительлердің пастағы полысчылар полчалар. Хаҷан кізінің мындағ стимул пар, піди кӧп идерге, прай нимеде маңнанарға, олар же пілчелер, прай аал олар за, харахтар оларда ла, хайди олар маңнанчалар, прай. Олар клубта пастағылары, если мындағ концерт полза, палалары оларның прайзы костюмнығ, прай тонаннығ, сіліг, ниме, чылтырама выступать полчалар. Школада маңнанчалар чӧрерге, ибде прай ниме иптіг оларның, огород, садтары прай иптіг. Піс пос палаларын хайди кӧрчебіс, артых кӧрчелер. Аннаңар Чоохтирға, пірезі, вот Лариса Петровна чоохтаан, что пірелері оларны ахчаның ӱчӱн алғаннар тіп сағынчазың. А мин кӧргем, хайди ол палаларны иркелетчелер. Минің мында Дубровина кемнеңер чоохтанар, Лидия Васильевнадаңар. Ол совсем чиит. И минің тураларыбыс піди, хайди ол паланы пос пала чіли хуҷахтапча, хайди иркелетче. Андағ чағбан чӱректіг кізі. Прай кӧрче, счётта улуғ ахча тутчалар. Прай пенсияларын, ниме, счётха салчалар же. Хайди тутчалар, чтоб олар ипти тутханнар. Андар-мындар итпееннер, а то пірезілері парлар тоже чуртасха сығарыбысты палаларны, ахчалығ парыбысханнар. Анаң кӧрзе, паза ла кӧрзе, пірдее ниме чоғыл, килчелер пазох приёмный родительлер, хайдар парлар, кӧрчелер, пазох полысчалар. Вот андағ чуртас пу родительлернің. Ағбанзар парзам, кӧрчем, палалар тоғынчалар, палалар чуртапчалар, семья тӧстепчелер. И анаң ӱгренчезің, пістің, ол уже пістің ох ӱгренҷілер, школа тоозып алған. Оларның ӱчӱн ӱгренчезің, что оларны тастабааннар. Анаң внуктарынаң кил парчалар же, прай, ниме, кӧзітчелер, хайди олар чуртапчалар, анаң ӱгреністіг же. Чыылығлар, тоғазығлар ӧӧнінде аалдағы библиотекада иртірілчелер. Библиотека устағҷызы Кичеева Мария Васильевна ідӧк сӧбірезер ӱс пала алып ӧскір парча. Светлана Андреевна позы ідӧк пала алып ӧскірген. Аның хызыҷаа пӧзік ӱгредіг алып, сӧбіре тӧстеп, ікі палалығ Ағбанда чуртапча. Пай опыттығ кізі ам даа сӧбірелерге тузында тузалығ чӧптер пиріп одырча. Оларға чоохтаҷаңзым, сірер кізілернің чоохтарын испеңер, а сірер идіңер постарың, чӱректерің сірернің хайди ол палаларны ниме сірер тимнеп саларға кирексер, ӱгрет саларға кирексер. Чуртаста ведь ол палалар уже тимнегліг полар, пілерге киректер, хайди чуртаста анаң андар апарарға, семьяларында. Валентина Егоровна пастап титкенде, вот мині идечелер, палаларны чалҷа тутчазың. Мин Валентина Егоровна тіпчем, син пірдее кізіні кӧрбе. Син ол палаларны ниме алғазың? Чо, син піди ле узахта тударға ба? А син оларны ӱгрет саларға кирексің. Олар чуртасха тимнегліг парарға, прай ниме поларға кирек. Піди ибде ле анда посуда чунарға, пол чунарға, олар же тимде полбастар. А олар маллар аразында чуртап, тимде полчалар. Олар же аалдағы палалар, аалдох чуртирлар, а городса парза, ниме кӧрчелер олар? Пулунах Кӧл аал улуғ даа полбаза, мында 16 сӧбіре олған тураларынаң палаларны алып ӧскір парчалар. Олар прайзы «Поғо» халых пірігістің араласчылары полчалар. Паза ідӧк мында аал чӧбінің, школаның, культура туразының тоғынҷылары, істеніс ветераннары, тынағдағы улус, аалдағы чонға чахсы кӧзідім полчатхан сӧбірелер улуғ тоғыс апарчалар. Оларның санында пӱӱн адирға кирек Райковтарның сӧбірезін. Хығырбасчалар пістің опыттаң ӱлезігі, хайди ӧскіргебіс, хайди воспитывать полғабыс, и, ну, совет чоохтазарға. Аннаңар піс, олар хығырза, піс пу клубта араласчабыс тоғызында. Піс позыбыс тоже пір саринаң кӧрчебіс, ол палалар, алған палалар хайди воспитывать пол, хайди ӱгретчелер. Пістің саринаң кӧргенде, пу клубтың уғаа чахсы оңдайы пар ба. Кӧп кізілер оларға тартылып, палаларын идӧк сіренчелер, идӧк чахсы воспитание пирерге. Андағ клуб пістің аалда полезный ниме итче. Райковтар ӱс пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар, прайзына пӧзік ӱгредіг пиргеннер. Юрий Алексеевич паза Надежда Афанасьевна, істеніс ветераннары, аал чуртазын чахсыландырарына паза чазирына улуғ хозым итчелер. Депутат полғам. И ниме, староста Пулун-Кӧле. Анаң піс общественный тоғыста поларға, Поғоға чахсы ниме иттерге, пістің кӱзінең родительлер чыылызып алып, по улица Победы пістің мында клочочек, мында детский площадка позыбыстың ахчабыстаң пӱдіргебіс. Прай соседтер скидываться полып, краска ниме алып, материал алып, Лариса Петровна піске ол туста стол-паҷахтар пирген. И анда даа детский площадка пӱдіріп алғабыс. Ам ол детский площадказар, считай, прай палалар чӧрче, аалдағы палалар чӧрче. А ол детский площадка чох кічіҷегес, но всё равно хайдар уютно, палалар чыылыс парза, анда палалар толып парча. А самое главное, чтоб ол аны піс позыбыстың кӱзібістең иткебіс. Аал пістің кічіҷек. Удур-тӧдір прай пілісчебіс. кем хайди чуртапча, кем хайди воспитывать полча палаларын. Прай пілчезің же. Хайдағ-да чахсы тоғыс итчелер. А паланы, ӧскірчеткен паланы кізі хаҷан даа сағынчазың чахсы ниме, семейный чуртасха кир саларға. А иди ниме итпезе, ол палалар хайди ниме, хайди тіпчелер, ой, ол государственный пала, пірдее ниме пілбинче. А если государственный пала полза, пу иҷелер аны ӱгретпезелер, олар же хомай поларлар, хомай тирлер, воспитывать пірдее полбааннар. Аннаңар пу государствода мындағ пір ниме, приёмный палаларды ниме итерге чарабас. Хайди паланы ниме итербин ӱгрет полар кізі. Ах тигі дее чарабас ол палаларға. Ой, ол палалар піди хазың ағастығ чіли ӧзерге киректер. А иди хайди, анаң соонаң семейный чуртас ит салза, аны ол иҷе виноватый полар, что ол пірдее нимеге ӱгретпеен. Аның ӱчӱн тоже найлы хомай закон ол. Ниме, раз ал полған, ол аны должна иди ӱгрет саларға. Палаларды хайди воспитывать полза, кізі сразу сизінче. Мағат воспитывать полған палалар кізі хайдаң ортахтаң ох изенісчелер, улуғ кізілернең. А хотя постың семьяда даа чуртапча, я, пірее пала пірдее изеніспинче. А пу приёмный палалар хайдағ-да доброжелательный палалар, хайдағ-да ниме, и олар хайдағ-да кізее кӱстенчелер хайдағ-да полызарға. Палаларды общественный тоғысха кічігдең сығара ӱгретчелер. Пу сценазар хайди концерт нименең сых чӧрерге, ол палалар кічігдең сығара пілчелер. А пу, если родительлер андағ полбаза, ол палалар тоже хайдаң ниме полар. Аалда пала алып ӧскірчеткен чиит сӧбірелер илееде. Поғо халых пірігізінде оларға ӧӧн хайығ айландырылча. Чииттер дее улуғларнаң палаҷахтарын ипти ӧскіріп аларына кӧп ниме ӱгренчелер. Оларның чӧптері хаҷан даа тузалығлар. Пеер алдыра килгем 2014 чылда, туңмаларым ӧкіс халғанда, оларны ал полғам. Минің тӧрт туңма пар. Ікі оол, ікі хыс. Улуғлар уже ӱгренчелер. Юля ӱзінҷі курс тоосча. Москвазар пар килген, пу нимеге. Тоже чыылызығ анда полған. Ағаа ӱгренгем. Ам Женя тоже туңмам поступил ХГУ-зар инженер-строительге. Тоже экзаменнерін чахсы тутысхан. Паза ол минің спортсмен, я. Пу республиканың нимезін, командазында. Лёня ещё ӱгренче, Фая тоже уже Асхыста ӱгренче. Позымның ӱс оол, кічиине 2 час. Пастағызына пеер кӧскенде сидік полған. Лариса Петровназар постоянно сельсоветсер килҷеңзім. И Валентина Егоровна сығдырчаңзым, сураҷаңзым. Поғо клубта прайзы ачых-чарыхтар. И чӱрек, мындағ чоон чӱректіглер. Полысчалар, мындағ моменттер полча, хаҷан чох исвинчелер. Пірее ниме чоохтасчазың мағат, олар кізіні исвин, хайди тигі, 3 час итчелер. И вот анда даа сидік полча. Минің хыринда Анжела Петровна чуртапча, а вот андар пар килчем. А позым олардаң хада мағат чоохтас полбин, ну, кізінің хылығы тыцынза, анаң ол киліп, олардаң хада чоохтас, прай піди полысча чоохтаза олардаң хада чахсы. Анаң мағат ол парча. Татьяна Прокопьевна Баранова айтыс пілбес, сымдых тоғынған кізі халых тоғызында ӧткін араласча. Пала алып ӧскірчеткен сӧбірелерге чахсы хабасча. Аны кӧп сурығлар сағыссыратча. Меге чё не нравится? Олар же ведь вот приёмные родители, олар и нянька полчалар, харазын. Анаң соонаң и повар, и прачка, и воспитатель, и ещё олар прай отпуск чох тоғынчалар. Ахча асхынчах тӧлепчелер. А хаҷан оларның чыл тоозылча, так олар піди чектернең піди прямо, и оларның целая бухгалтерия, годовая бухгалтерия у них. А чё нельзя поквартально сделать, чтобы им пір чылға чығбасха ол сазыннарны? Пу приёмный им родительлер, олар только вот піди оңдайдаң сыхчалар. Постарының им огородтары пар, постарының иттер пар. Вот аның ӱчӱн олар сыхчалар. И, а ондағы піди ахча читпес. Олар да вот надо им то больница апарарға, ханҷа им кирек, и ещё им Асхыссар вот ӱгренерге чӧрчелер, ханҷа чолға ахча им хоратчалар. И вот мин вот это вот, пу мындағ проблеманы вот хотела бы заострить внимание. Ахча асхынчах, и им Надо ходить отпуск, если путёвкалар пирче, надо прай палаларға пір саңай пирерге, чтобы ол тынанмай алған, хайдар пірее, ол 2 неделяға пірее чирзер, хоть курортха пар килерге. И оларға даже путёвку надо им пирерге, чтоб отдохнули, но по-человечески піди. Татьяна Прокопьевна Баранова кӧдірчеткен сурығлар мынаң мындар хазна синінде пӧгілеріне ізенерге халча. Государство ведь ахчаны оларға хай-хай асхынах тӧлепче мындағ учреждениелерде. Но а зато пала чуртасха уже тимненніг сыхча. Вот анзы чахсы. Ноға сағынчазың, олар пастап пала ал полғаннар, анаң пазох пала алчалар. Да потому что олар кӧрчелер постарының тоғыстарын. Олар олаң ила чуртабинчалар, олар хайдағ-да туза итчелер. Ол палаға туза итчелер. И вот прайзы мында одырчатханнар, чағбан чӱректіг кізілер. Оларны піди аның ӱчӱн уғаа тың кӧдірерге кирек. Олар постары уғаа тың скромный кізілер. Піди махтаныс чӧрбинчелер. А хайдағ тоғыс апарчалар, улуғ тоғыс апарчалар. И вот анаң ол палаларны ведь сығарчалар чуртассар. Піди Поғо халых пірігістің араласчылары хада пірге ынағ пір чӧптіг тоғыс апарчатханнарында, чуртастың сидік оңдайларында пол парған палалар часкалығ ӧсчелер. Андағ чахсы кибір тӧлдең тӧлге парып одырзын. Пу ирткен чичіме кӱн саблығ кибелісчі Геннадий Кичеев 60 чазынаң толдырған. Піс аны алып тузына читкеннең алғыстапчабыс. Аның хоостыра «Хоос сӧс» ӱзінің чайаачызына чарыдылған кӧзідігні хатапчабыс. Паза пу кӱннерде аның кибелістерінің читінҷі чыындызы чарыхха сығарын ӧріністең чидікпин сағыпчабыс. Чӱрек тибіретчеткен сіліг сарынны нинҷе дее исчең, ирікпессің. Уламох часхы паза кӱскі тустарында тигірде учух париған ағын хустарны кӧрзең, ол кӧг оларны айланарына ізеністең ӱдесчеткен осхас. Кӧгні «Ӱлгер» ӧменің араласчызы, уғаа чайаачы кӧгҷі Анна Бурнакова Геннадий Кичеевтің сӧстеріне тӧстеніп пас салған. Ӱнетін сарыннар паспинчам. Мин кибелістер пасчам. А композитор кізі, мин сағынчам, хайдағ ол ағаа кӧңніне кірген, ол кӧрче. Музыка чатыр ба, пу, ниме, сӧстер пазылған. Ну, чайап салзалар, сарын чайап салзалар, ну, мин ӧрінчем. Ӧрінчем, что минің кибелістерім музыка саларға, нота саларға килістір пол парчатханы мині ӧріндірче. Но ӱнетін мин, ниме, сарыннар паспаам. А хай пірее сарыннар сарналбаан даа полар, хай піреезін. Ну, мин испеем, может, сарнаан даа поларлар. Но искем «Ағын хустар» сарынын. Но пір туста ол хайдағ-да, ну, иң сабланып парған ол сарын ол полар. Кибелісчі сӧсті мин орыс тіліндегі поэт сӧснең тиңни оңарчам. Пістің чонда пӧзік устығ кибелісчілер саны кӧп нимес, оларның санына Геннадий Кичеевті хайди даа кир саларҷыхпын. Ол аймах сарыхтарда тоғынча. Сарых сӧс ідӧк пістің тілде ӱр ниместең тузаланылча, ол сӧснең жанрны тілбестепчебіс. Хайдағ кибелістерні пасчатханын кибелісчі позы піди чарытча. Кибелістерді алза, мин хайдағ кибелістер пасхам. Піди алза, мин сағынчам, кӧбізі ол лирический, чир-чайааннаңар, пейзажный лирика тіпчелер. любовный лирика, гражданский кибелістер пазох. Но ӧӧнінде ол пазылған 90 чыллардағы чуртастаңар пазылған кибелістер. Минің анда чурт кӧні адалча андағ кибелістер. А пір кӱскӱ, «Кӧгле пу кӱскӱ» іди адалча. А ол кибелісте тӧӧй кізінің чуртазынаңар, кізінің кӱскӱ тузы чит килгенінеңер, паза чуртастағы кӱскӱ тузындағы осхас мӧңіс хайдағ-да андағ чуртастаңар, улуғ 90 чыллардағы. Ол теңнестіріглер анда адал парғаннар пір. Іди адап салғам, а сынында даа олар пазылғаннар чуртастаңар. «Минің чӱреем алғым чазы арғыстар, анда аймах чахайах хазалчыхтар», — тіп пасча позының чайаачы тоғызынаңар Геннадий Владимирович. Кӧр кӧрееңер зе, хайдағ анда чахайахтар паза хазалчыхтар. Ӧӧнінде ам халғанҷы туста сығарчам рубаилерні. Олаңай кибелістер паспин, а ниме, рубаилер пасчам. Ноға рубаилер? Мин чон аразында чӧрзем, кізілер тіҷеңнер мағаа: «Ноға, Гена, ниме, рубаилер паспинстің, синің рубаилеріңні хығырарға хынчабыс», — тіпчелер. Анда даа мин ол тустарда как раз пір дее ниме паспинчатхам. Анаң олардың сурынызын, ниме, оларға мин ізендіргем, пазарым теем, анаң мин пазох пас сыхтым. Пӱӱнгі кӱнге читіре мин, ниме, пірее 300-че рубаи пас салғам. Но рубаи жанрды пістің хакас поэзиязына кир салған Михаил Емельянович Кильчичаков. Аның, ну, пілбинчем мин, ханҷа санабаам, но 20 азыра рубаи полар, пар полар. Минің пір саринаң, ноға мин пу рубаи жанрға айланғам, аны мин пас пастаам 90 чылларда. Ам илееде тус ирт парды, но пас салғам 300 ле. Асхынах пілдірче. А мин сағыныбысхам, мындағ полған, поэттің позының тоғызында чайаачы хайдағ-да пӧгіннер пар. Моисей Романович поэма жанрына киліс салған, а лирический кибеліс тирібін Валерий Майнашев чахсы пас салған. А піске сурығ турча, хайдағ наа ниме, наа килген поэттерге хакас поэзиязына кир саларға, артыс саларға постың соонда. Вот ол сағыстарнаң мин сағынғам, кӧргем, ох жанрлар пістің хакас поэзиязында тилібин халғаннар. Кӧзідімге алчам, эпиграмма чох полған, мин кир салғам эпиграмманы хакас поэзиязына, сонеттер, рубаи жанрны тиліт салар оңдай полған. Ікіліктер пасчам, ікіліктерні ох жанрлар тіп адапчам. Ікіліктерді, тӧртліктерді паза пасха даа ох сарыхтарда кибелісчі чахайахтарға даа, хазалчыхтарға даа орын тапча. Чӱрееме ачығ сӧстең зе сағызым часхарча, хомзынма, тус ачығ даа полза, татхын хосча. Мындағ кічіг кибелістер оларда салыл парған сағыстарнаң аарлығ полчалар. Анаң аны пас полбин илееде чӧргем. Хайди пазыпсың аны, хайди ол ӱзінҷі, тӧртінҷі строкаларда салыпсың. Вот сағын чӧргем. Но анзына минің полысхан, наверное, уже чуртас. Геннадий Кичеевтің наа тӧреен кибелістерін паалаҷаң кізі ипчізі полча. Ипчім Любовь Михайловна. Ол Нербышевтер хызы. Кибеліс пазып соох, ипчімзер парчам. Пастағы, ниме, тыңнаҷаң кізі, паалаҷаң кізі ол полған. Мин ағаа хығыр пирчем. Сынап, Геннадий Кичеевтің тирең сағыстығ, аймах-пасха ӧкер хоостарнаң чайап салған кибелістеріне хайди хынмассың. Ағаа хоза хормачыланып пілчеткені, сілігні паза арығ хынысты сизінчеткені, чир-чайаанға, тӧреен чиріне, чонына хынысты кӧдірчеткені аарлығ пілдірче. Атты кӧл пілбеске, аал чирде ӧспеем ме, тахпахтар кӧглебеске, тӧӧ дее тӧрібеем ме? Ам даа пістің анда тӧӧ чирінде тахпах чуртапча, ідӧк сағынчам, анда хакас тілі чуртапча тӧӧ чирінде. И паза пу пістің кибірлерібіс, фольклор, тахпах чуртапча. А мин вот піди сағынчам, піске, чайаачы улусха, поэттерге, кибелістер пасхан, постың фольклор жанрларын, постың тахпахты ундударға, тастирға пірдее чарабас. Тахпахты мин кӧрчем, хайдағ даа полза, пу силлабический кибеліс, силлаботонический кибеліс, я, ол орыс чоннаң алған. Орыс поэзиядаң пеер килген, ағылған, кир салған, ниме, стих жанрлар, и, ниме, оңдайлары, ритмнері. Че пір пістің позыбыстың тюрк, а піс тюрк чонмыс, пістің позыбыстың кибелізі. Ол параллелизм, аллитерация законнары хоостыра пазылча. Тахпахтар даа пазылча, алыптығ нымахтар. Тиктең нимес, мин сағынчам, Моисей Романовтың иң халған тоғызы ол алыптығ нымах «Хан Тӧңіс». Иң не морсымнығ тоғызы, мин сағынчам, аның иң не пӧзік пір саринаң поэзиязы, ол алыптығ нымах поэзиязы. Пу сағысыразынаң Геннадий Кичеев наа тӧлнең пос алған пілізінең ӱлезерге тимде. Хайди чиит тузында аның улуғ нанҷылары ӱлескеннер, аны кибелістер пазарға ӱгреткеннер. Сағам тізең, ол саблығ кибелісчі. Полған на кізінің позының чуртазы, ӧрініс, ырыс, хыйал, хомзынызы андағ даа полза, кӱн сузы чіли, прайзына читсін кізінің чахсызы. Геннадий Кичеевтің кибелістерін алғыс сӧстер, сӧспектер чіли тузаланарға чарир. Анда салылған тирең сағыстар чуртаста тузалығ пол парадырлар. Оларның хоости пазылғаны тізең, уламох чӱрекке сип парчалар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.